Бу сылга эйиэхэ туох Күндү көрөөччүлэр, онтон биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Дьокуускай куорат нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин салайааччыта Мария Трофимовна Слепцова. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн биһиги Хаҥа дьыллааҕы остуол туһунан кэпсэтэ олоробут. Онтон эн Хаҥа дьыллааҕы остуолуҥ бу тугун менютун бэлэмнээтиҥ да? Аха, бу үлэ быыһыгар өссө толкуйдуу иликпин. Аха, 30 уонна 31 чыһыллар инникesi бааллар. Онно олох үчүгэйдик олороммун менюбун толкуйдуом. Оттон куруук буолар быһыытынан араас салааттар, бир куурусса бар буолар да. Аха, уонна отон бэрэски тоҥ аһылык эбэһээт, тоҥ быар, тоҥ балык, эт иһин биир баар буолар. Бу буоларын хастадаттан аччыктаарыгын. Сеп онтон да бу ааспыт сыл чахчы даҕаны бу Бу ааһан эрэр сыл, 2010 сыл бу дьарыктаах буолуу сыла биллэриллибитэ, дьэ туох түмүктэр баалларый? Бу биһиги киммитигэр 29 аҥар тыһынча киһи кэлэн араас өҥнөрүллүлэр. Бу Саамай, конечно, киһиэхэ үлэ миэстэтин булааһын диэн, ол оннук өҥөнү 7626 киһи кэлэн үлэ көрдүүргэ учуокка турбута. Бу дьонтон 5228 киһи үлэ булла. Бу 68 сыалай 5 дьэһэтэй буолар. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүтээҕэр 5 сыалай 4 дьэһэтэйинэн элбэх. Бу быйылгыттан ылата олунньу ыйтан биһиэхэ бу персональнай эбэтэр анал куратордар диэн баар буолбуттара. Биһиги специалистэрбит ол бастаан үлэҕэ кэлэн, үлэ көрдүүр кэлэн учебка турбут киһини арыаллаан, киниэхэ сүбэлээн, амалаан, направление үлэҕэ биэрэн, бу үлэ күүскэ быйыл үлэлээтэ ыытылынна диэххэ наада. Аны туран холобура бу киһи бастаан тутатына кэллэҕинэ бу паспорын эрэ уонна трудовой киниискэтин эрэ буолбакка резюмета эмиэ баар буолуохтаах. Бу манна эмиэ өҥөлөр оҥоһуллуннар. Оннук бу өҥөннөн икки аҥаар тыһыынча киһи эмиэ ылла. Аны туран холобура үлэһэ сатаан булбатаҕына биһиги араас идэлэргэ быстах ити болдьохтоох аха курстарга ыытабыт. Ол оннук өҥөннөн 304 киһи үөрэннэ. Бу отуттан тахса идэлэргэ ол курдук холобура ити суоппар б категориялаах буоллаҕына С категорияҕа үөрэтэ С категориялаах буоллаҕына Д категорияҕа да уонна ДОПО эмиэ кэннигэр ыыппыппыт муниципальный уонна государственный закупка салайыы один из бухгалтерия один из торговля игин салайыытынан уонна да араас курстарга аны холор бэйэтин дьылатын арыныан баҕалаах киһиэхэ бу үлэтэ суох киһиэхэ эмиэ араас семинардары, тестирование игин ыытаммыт, эмиэ курстарга ыытаммыт 19 киһи бэйэтин дьыалатын арыйда. Ол дьоннорго бу хас биирдии киһиэхэ 152 тыһыынчаны көмө биэрбиппит. Бу түмүгүнэн холобура кинилэр тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорооһуну, мебель оҥорооһуна, тигии игин арааһынай итинник эйгэҕэ арыннылар. Чахчы даҕаны үлэ бөҕөтө ыытыллыбыт. Онтон дьэ бу кэлэр сылга эмиэ кэккэ уларыйыылар киирээри тураллар. Да, холобура бу Российская Федерация бырабыыталыстыбатын урааҕынан эһиилгиттэн ылата алын уонна үрдүк үлэтэ суох киһиэхэ пособие кээмэйэ уларыйыаҕа. Ол курдук холобура 70 бырыһыан курдук үрдүүр. Холобура кыра алын кээмэйэ билигин буоллаҕына аҕыс мөһөөх биохонтан оннор ойуун коэффициент эбиллэн тыһынча мөһөөх тоҕуһун эбит буоллаҕына эһиил балтараа тыһынча буолар, онно район коэффициена биллэн икки тыһынча мэһээх буолар. Онтон үрдүк кээмэйэ аҕыс тыһынча, онно район коэффициент эбиллэн 11 тыһынча икки мэһээх буолар. Уонна бу пенсияҕа тахсаллара 5 сылтан кыра хаалбыт буоллаҕына, бу дьоннорго 11 тыһынча икки мэһээх аҕыһуон, онно район коэффициена биллэн 15 тыһынча сэттэ мэһээх тоҕуһун икки солкуобай буолуоҕа. Аны туран бу биһиги сокуоммутугар эмиэ кэккэ уларыйыылар киирэллэр. Ону сүрүннээн холобур диэн тохтоотохпуна ити пособие ылар бириэмэлэрэ, болдьохторо эмиэ уларыйыы кириэҕэ үрдүк холобур пособиены ылар дьоҥҥо урут олобура сыл курдук ылар буоллаҕына алтыы эрэ ылар буолар. Онтон кыра кээмэйдээх пособиены ылар дьоҥҥо алтыйтан үс ыйдаах буолар. Мария Трофимовна дебюту хассады кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна туһалаах иһитиннэрии иһин эйиэхэ махтанабыт. Инникитин даҕаны биһиги ыалдьыттата эйигин ыҥырыахпыт. Оннуттан бу кырдьык улахан уларыйыылары туһунан бу биһи көрөөччүлэрбитигэр ирэ-хоро өссө кэпсэтиннэриэхпит. Кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Онно дьон барыта дьарыктаах уонна үлэлээх буоллун.